Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 23 tarík Februari ar cónibar 1 tarík Marc 2025-or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói Bormar bútore ar baire Rohingyar loi taalukot goréde hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhí. Hóboror surhí. Arkan Armiye Teknafot zailla ókkolore musibotot félai di. Dhákaye UN ore Rohingya repatriation ot toiyari goríbolla hoiyé. 24 zon Rohingya Bangladecóttun wafes goijjé ar ehón Lalliyar mazé muckilotot asé. UN or mobilized international community ye Bangladecóre modot goríbo Rohingyar bisar hál goríbolla. Hóboror kulasa. Nafdoriya ar Bengalor fanir rasta hótora óiye Teknafor zailla ókkololla. Arkan Armiye dóriyore beci duk der, hétolla zailla ókkololla mas táite ar atarafor Rohingya refugee ókkololla beci dhor óiye. Goto 13 din age 29 zon zailla ar Rohingya ókkol dóri félaiye doriyar mazé laimmé de héçe, ziyáne hítarar family ókkolore beci muckilotot félai diye. Goto 10 mac foijjonto Arkan Armi ar Bormar military dormiyanot lorair mazé hítara borderor 270 kilometer military camps, border post ar Mondur ki zaga ókkol kobza gorí félaiye. E hóbor gán faa giyé de jagonews24.com or torfóttun 23 tarík Februari 2025-ot. Roibar din Disaster Management and Relief Advisor Faruki Azamore dhaikkil UN ottun rastagát saf goríbolla, zate bolazuri begór bari óiye de Bormar Rohingya manúic ókkol hefazotor sáte wafes zai fare fán. Híbaye hoiyé de UN ottun hámaka saf ekkán plan gora foribó Bangladecót asé de Rohingya ókkolore wafes Bormar mazé dibolla. Hé plan yíanottun hámaka saá foribó Rohingyar hefazotor sáte zai fare fán ar hítarar mumikká zindegi honó musibot sára haçai fare fán. UN loi uggúa mitingor mazé Secretary General Special Envoy for Myanmar Julie Bishop loi héçe buzáiye de Bangladece Rohingya ókkolore bacá diye insani modotor harone. Zeén óibo ók, Rohingya ókkololla sóiyi faisala óiye de hítarar decót wafes di faraonnan hefazotor sáte ar hámica hámicalla. E hóbor gán faa giyé de Dhaka Tribune or torfóttun 23 tarík Februari 2025-ot. Februari 24 taríkka Butidongor elakattun 24 zon Rohingyar fúañti gura fuain loi Bangladecór mazé bekanuni góledde héçe Bangladecór border gáñthir fulice wafes duñrai diye Laldiyar mazé. Hé manúic hín ehón Laldiyar mazé foóñiccé goi, ze elakagán niki Arkan Armir hátor mazé. Rohingyar maincór hotá mutafek manúic hín Adom Sodore dóijje Butidongor ar Mondur mazé. Hítarare Adom Sodor ókkole dóriyore ekzonottún 15,000 thiañ loiye. Ar zodi hítara wafes Mondut otóba Bangladecót zaito saádde óile 50,000 thiañ kúñzer. Zeén óibo ók, hítarar musafirir muckilot gán cúru ói aiccé Bangladecór border gáñthir fulice bon gorónor zoriya ar hítarare wafes Laldiyar mazé duñrai donor zoriya. E hóbor gán faa giyé de Rohingya hóboror torfóttun 24 tarík Februari 2024-ot. United Nationor Secretary General Antonio Guterres e hoiyé de UN e lagatar international community re modot goríbolla Bangladecóre bolazuri begór bari óiye de Rohingyar maincór hók hísafe. Februarir 25 taríkka Chief Advisor Professor Muhammad Yunusore ekkán cidi fathaiye. Hé cidi híyanor mazé Guterres e hoiyé de híbaye buzér Bangladecór ferecanire Rohingyar crisis loi. Ar híyan loi decór uore hoddúr luksan gorédde híyano buzér. Aró hoiyé de Rekhaingor haloto bicí hóraf. Hé cidi gánor mazé hoiyé de añára lagatot ham gorát tákiyum modot goríbolla añárar Special Envoy for Myanmar duara. Añí aró closely ham goríyum dhoilla bodhoilla group ókkol loi, zendilla niki ASEAN asé aró oinno oinno group loi ekkán political faisalare faibolla Bormallai. Híyan loi hefazotor halot bonibo Rohingya ókkolollai wafes zai fare fán. E hóbor gán faa giyé de The English or torfóttun 26 tarík Februari 2025-ot.